Peb los yawm ntsuag ntawm no tshaj plaws. Qaib Xam Nwas los mus tsis tom ntej na, los yawm ntsuag Xam Nwas, ntsuag xyoob qab zib, xyoob iab los yog xyoob qab zib no cov no. ໂລ 10,000 ເພິ່ນວ່າ 2 ໂລລະ 22. Tau muag zoo kawg nkaus li na. Sawv ntxov tsees ces no nyuam qhuav yog 6 moos tawm xwb na. Tam yog 6 moos 30 no. Tau zoo tshaj plaws li. Tib hnub nyob li ces no thiab. Koj txiav rau pem cov nplooj. Kuv muaj tus loj dua no. Saj puas tau mas? Cov kaus ntsuag nej cog los yog nej los nram zoov los? Ob tug kiag. Nej zov ib hnub tsis tas npaum no li os. Tau nyiaj txog ob peb xees nyiaj. Kuv ib tug ntxiv. Tau muag zoo tshaj plaws na, cov xyoob iab teb chaws Xam Nyas no. Hais na, rov qab nce tsheb kiag mus los mas.